Jõhvi kontserdimajas toimus Jõhvile linna staatuse omistamise 80. aastapäeva auks pühendatud suurkontsert. Jõhvi vallavanem autasustas sellel Jõhvi valla tähtsal pidulikul üritusel kõiki valla parimaid elanike, kes on annud suure panuse valla arengule ja hoidsengule. Toimus ka Jõhvi valla aasta ema 2018 seremoonia. Sellel aastal tunnistati selle kõrge au vääriliseks Hälis Rooste. Traditsiooni kohaselt sai Jõhvi valla aasta ema vallalt tänukirja ja kingituseks skulptuuri viljapuu. Skulptuuri autoriks on klaasikunstnik Kalli Sein. Samuti kingiti aasta emale Ida-Viruma käsitööühingu liikme poolt käsitööna valminud sall. Hälis Rooste jutustas telekanalile liites, et ta on nii hariduselt kui ka kutsumuselt pedagoog, lõpetanud Tallinna pedagoogilise ülikooli. Enne töötas ta muusikaõpetajana Jõhvis ja Mäetagusel. Praegu aga teeb ta Ida-Viru ettevõtluskeskuse haridusprogrammi ettevõtlik kool koordinaatori tööd. Hälis Rooste on ka Jõhvi valla 40 lapsevanemat ja alla 5-aastaseid lapsi ühendava mittetulundusühingu Rõõmukool ideoloogiline innustaja ja organisaator. Ühing korraldab ja viib väikelastele läbi arendavaid tegevusi ning korraldab arengutreeninguid ja sotsiaalseid projekte lastevanematele. Nagu näiteks talgud lasteaia Spillerkaar ja heategevuskampaania vähihaigete inimeste fondi toetuseks. Hälis Rooste peres kasvab kaks last, kellest üks on 10 ja teine 3-aastane, kes võtavad samuti meelsasti ema algatatud ettevõtmistest osa. Kontsert lõpetati suure furšetlauaga.